Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati Dane Kadis BPMD Kabupaten Lombok Tengah, dane narasumber, dane-dane Ketua LAD, desa, singkatnya hadirin para tokoh yang dewek tiang hormati. Inggih nenten araq dewek ya sampean tiang sampun merangkum oleh niki kedua narasumber tadi. Cuma dari 2 hari kemarin kita berdialog, yang menjadi referensi kita niki, ada empat, nggih, ada empat bab, ya, bab pertama, kedua, ketiga, dan keempat, kemudian bab kelima, keenam, dan ketujuh terakhir adalah menjadi bab penutup. Yang Dane Kadis BPMD niki mun kayunang laloq nggih, atas saran Pak Bupati dan pelungguh sami sebagai penyelenggara adat. Pertama, bab tata busana yang adat Sasak, kemudian tata upacara sasampun kebaos baruq, kemudian saq ketelu niki tata busana, yang terakhir adalah tata krama. Nah, niki tok yang ngelunsur mangkin sekadi arahan Bu Kabid baruq ya, nunas ince pengendike, kita buka mulai dari bab 3, yaitu bab tata busana. Daweg tiang ngaturang mangkin tiang kesempatan untuk sesi pertama niki tiga penanya nggih. Nanti mungkin nanti kita lanjutkan nggih. Iring malik tiang sambung juk bab kedua tiga penanya tiang. Daweg sebagai penanya pertama ngelunsur ice andita tersebut pasengan perwakilan dari mana nggih, andita anu lengkap nggih. Ampura ngelunsur ice nunas nurge daweg. Singgih dane agung sami, dewek Haji Sahrun Effendi mewakili Lembaga Adat Desa Marong, Kecamatan Praya Timur, daweg. Yang dewek tiang hormati dane Kepala Dinas BMD Kabupaten Lombok Tengah, dane-dane pengerakse Majelis Adat Sasak Lombok Tengah, Ayahanda Mami Putri yang dewek tiang hormati, singkatnya hadirin rahimakumullah. Nenten jembare atur kedaweg ya kesempatan mangkin niki terkait dengan isi dari pedoman adat Sasak. Saq sampun araq leq arep agung tunggu sareng sami daweg. Pertama, apresiasi setinggi-tingginya dane-dane pengerakse Majelis Adat Sasak. Saq kedua, dewek sekuanten ngoreksi sekadi seratan leq arep agung tunggu niki sami. Leq kang utami bab 4 tata upacara adat. Niki leq halaman saq ke-20 daweg, halaman 20 niki, sorong serah aji kerang. Poin D daweg. Poin D niki leq seratan niki bertuliskan salin dese daweg. Nggih. Saq leq F niki bebase babas kute daweg. Sekadi pengandike dane Mami Putri saq sampun liwat daweg. Sampun bebase beliau niki babas paer daweg. Paer, gitu. Sekuanten anu niki seratan untuk sementara, gitu. Mohon kalau memang kita menggunakan salin dese, filosofis dan penjelasannya, sami-sami wikan tiang pelungguh niki salin dede, daweg. Salin dede, ya. Salin dede, pance babas paer, daweg. Lagi. Terus tulak malik jok saq halaman 19 utawi 19, daweg. Poin 4. Niki empat perebak pucuk dan tunas wali, daweg. Saq tat ngiring biase lampahang kang utami ring Marong Panegare puniku sesampun acara halal nikah. Ya, pun ngiring lampahan rebaq pucuk niki. Napi saq tewikarang leq acara rebaq pucuk niki terkait aji saq ngiring lampahan dan dine saq taq ngiring lampahan. Niki kan, laguq niki jaq bejuluan ta rebaq pucuk, ie ampun araq Mas, akad nikah, napi yang rebaq pucuk kang lamun ndeqman halal nikah dong, ya? Ya, niki karena akan menjadi pedoman, gitu kan? Sekarang pedoman niki jaq harus clear and clean, suci, mulia, mones, bersih, ndaraq beta ke waktu berarti. Wah, untuk sementara jaq niki dah, karena jaq terkait waktu baru mulai buka-buka selembar demi selembar, oke. Moga-mogi kali niki dados pengiling kita bersama, baru dah waktu wajar tukang ketik kita, ampura dane Rama Agung tadi. Sekedar niki atur dewek, kirang langkung ampura gung sinampura. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Yang saya hormati dan sama-sama kita hargai dan banggakan, Alhamdulillah Dani, Kepala BPMD Kabupaten Lombok Tengah. Yang saya hormati dan banggakan pula Dani, Ketua Kerama Majelis Adat Sasak Kabupaten Lombok Tengah, sareng Dani sami pengurus nyarengin. Yang saya hormati dani-dani sami, kepala desa, tokoh adat. Lunasang piring lueq jari nani, ya. 142 apa 152 dari Pak Kepala Dinas ini, desa dan lurah di Lombok Tengah setelah definitif 12. Terakhir, dari 139 desa dan lurah. Nggih, sedurung dewek kematur sepatah dua patah kata maraq tunduk sami. Barangkali tan intinya, dawek nami manjatkan kata puja puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, Tuhan Maha Esa, di mana atas izinnya juara segala alhamdulillah, rangkum dari sami pun bisa ketapiatan, boleh bertatap muka bersilaturahmi dengan lawat yang sama, yaitu ngiring sosialisasi tentang Sasak Mas Mirah, ya, atau pedoman adat Sasak. Kedua kalinya kata salawat dan salam dan kirim melayangkan ke junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas kiri serta perjuangan yang beliau jelas sehingga alhamdulillah yang lagi pun mendayak sami sampun pula medal dari alam jahiliyah mengkirim pun alam yang disebut-sebut alam terang terang. Dani sami je cendak teka matur sedurung dewek buka dari bab ke bab, ya. Buku pedoman niki dewek ka won tersinggung tentang tuan kebaos, ya, tentang laut, ya. Sehingga alhamdulillah pengaruh budaya dua menurut dewek ka tekude sebenarnya ndin wah ya jauh budaya-budaya dari mancanegara, ya. Ya, datang ini melainkan yang datang melihat bagaimana budaya pelungguh dewek ke sana. Laguq penjelar ke dewek, kata, bahwa pelungguh dewek ke sami justru milu-miluan. Barangkali sudah jelas bahasa Tuan Guru dengan laki saq berbusana perempuan adalah haram. Sebaliknya perempuan yang berbusana laki-laki adalah haram. Adat pun begitu, ya. Din kanggu ya besengkang, din kanggu ya bekalung, din kanggu ya beselana kontek dengan mama masih. Yang nunasang, nggih, sepakat, ya. Laguq nani toaq-toaq entak maunya ni jembung masih beselana kontek, gitu. Dengan mama, ngelusur, ya. Wah, cak pun berugaq tu, ampun ayang, bae bapak. Ampun, araq saq kena mami, ya. Araq saq kena macam. Berarti naon anu wikan tanah ni iya adab. Besengkang, bejangger godek, berkirang, nggih. Sehingga bingungan barangkali tamu-tamu dari mancanegara yang hajatnya mau datang ke khususnya Lombok Tengah, Desa Kute dan desa lainnya, yaq melihat budaya. Embe mule budaya. Kecuali oleh pengonyan tan araq budaya adalah tatkala araq bejangkep sekadi base saq kodal baruq. Beyutut mulai pasang busana adat dan lain sebagainya. Sosial hidup sehari-hari juan taq menurut dewek dah sangat jauh. Bahkan mun taq kena meter dia atau derajat dia 180 derajat ya, khusus penjelat ke Kute ya. Wah taq berubah. Oleh sebab itu melalui kesempatan ini ya, dewek ngelusur ije kepada instansi terkait ya, dalam arti kepada mudahan Pak, dari Dinas BPMD nantinya setelah adanya pedoman ini nanti kami akan kaji di bawah ya. Ngelusur ije surat perintah ya, kiranya ada seragam. Leq kantor desa masih beseragam kontek, apalagi turis saq ndeq pejawat. Mun tiang mun turis dia beguntang doang, dia kedoaan anu cara ni. Anu mun kata kita anu mame beselana bekaos bersama kontek masih. Wis bulun kemoto kata. Oleh sebab itu ping kalih ping kalih ngelusur ije ya. Perintah ada saq araq payung hukum men desa-desa terkait, lurah terkait di masing-masing ya. Ada saq pada seragam. Ni tahu desa Kute doang ya. Oleh sebab itu ping kalih ping kalih ngerusul ije ya. Ada saq seragam Kabupaten Lombok Tengah, mudah-mudahan lain tutup lain jajah 12 kecamatan di Kabupaten Lombok Tengah baru pengandikan dani ketua adat ring desa Marong ya, sejati selabar mucuk mentolak. Menurut dewek ketu pujut ya dawek iya gati. Wih biar kabeh lari ya. Mau lemak-lemak yang berangkat minimal dua sekilas saya jelo. Minimal dua tergantung kasta. Minimal dua. Lamun kastanya maaf-maaf kurang lebih biasa ya dua. Lamun 16 enam sina majah insya Allah ya lampaq minimal empat enam. Lamun 100 sina majah ya lampaq minimal enam, baluq sampai 20 dan seterusnya. Ampure, ampure sanak, mungkin agak sedikit dibatasi pertanyaan karena nanti ada poin-poin di tata pelaksanaan adat. Oh, nggih. Kita piring mikir dawek. Ngelusur ampure dawek. Nggih. Iya to nani sedikit menanggapi bahasa dani sabar ya. Amok tiang di baca rinci mau iya tepenunas jadi ya. Tu bawa tunggak perajah bareng tokoh-tokoh kesarap tunas perintah ya. Ada saq ndeq sekedar tokoh-tokoh doang ya tahu nikmati atau konsumsi. Mau taq ndeq seragam ya, ndeq nijik ya. Contoh ketu Kute nani saq tentang keamanan dan kenyamanan doang masih mau ndeq seragam satu desa masih ndeq nijik mun yaq masih sepoek segaris agung sinampura menawi iwang lempir ya. Sisip seliwah atur piatur setiap pada katur marang belum sami sebagai manusia biasa tidak akan pernah kekurangan dan eri dengan kata Allahumma rasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dawek, karing sekeq dawek sebelah barat ya, ande pincang. Oh, nggih. Dawek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampure, agung sinampure. Dane-dane Kabupaten Lombok Tengah, dane-dane Pak Camat, liwah Kepala Desa, lembaga adat 104. Ngelungsur ije pasengan pelungguh, Mang. Nggih. Nggih. Kang Jumanarah Mulyadi, Lembaga Adat Desa Meneneng, Kecamatan Pringgarata, Kabupaten Lombok Tengah. Pemekaran dari Desa Batu. Pembolok dewek di lapangan. Ampun. Banyak yang belum paham aji krama. Kemudian kedua, busana. Lueq saq besempatu, beselane, laguq besapuq. Mawinan nika lamun bau nunas lungsur ije. Ari naraq sekedar teta adat, krama adat di desa. Syukurlah kalau ada di kecamatan, syukurlah kalau ada pendidikan adat di Kabupaten Lombok Tengah. Saq keguruan mangkin ruen bahasa Inggris. Memang perlu, laguq sangetlah perlu. Lamun taq dewek bolongan tata krama Kiai Mas Mirah niki, ya, nggih, baru sepintas. Lueq nyebut nine-nine leq dese Dusun Doe pire lagi mama? Bagi 5 juta. Side pire aji? 10 juta. Berarti belum paham aji krama adat Sasak. Sasak niki sugih. Bumi Sasak, suku Sasak, adat Sasak, base Sasak. Ngundir di kanan di lapangan. Mawinan sapunika lungsur, kalau ada program penyuluhan sampai ke akar rumput, di desa-desa, di dusun-dusun, ini saya paham, dok. Yang kedua, lembaga adat doi di desa. Wah, lantik leq kecamatan, wah, lantik leq kabupaten, laguq ndeqman araq SIM, ya, ndeqman araq SK. Dusun, di, araq. Nggih, SK. Keketuan lo di lapangan. Jari mape angkaq ngoceh-ngoceh? Paling araq tunjukan SIM, kan. Nggih. Ampun niki jadi mudah-mudahan dengan program di kabupaten, leq Kabupaten Lombok Tengah, pemulihan adat kembali, ada penyuluhan-penyuluhan sampai di kecamatan, di tingkat desa, dan syukurlah sampai gubuk-gubuk diprogramkan. Yang kedua, pendidikan adat istiadat. Mana-mana TK di dusun, ya, ada yang pahami adat. Ketiga, lamun araq ujian kepala desa jadi saq tame jari anu adat istiadat. Betul, betul, betul. Anu, ampure dan ampure aib. Anu lueq saq ndeqman wikan adat di desa tu. Niki lamun bahasa. Sekedar niki ampure. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih. Mirah Mulyadi, beliau sebagai dari LAD Desa Menemeng. Inggih. Mungkin ada tiga penanya nggih dari awal niki, dari Pak Haji Sanun S.Pd., beliau ngadeg niki saking Maron. Kemudian Pak Sanun, Pak Sahrun nggih. Maro, Haji Munawarah Mulyadi dari LAD Menemeng. Nggih. Nggih, menawi pertanyaan pertama niki daweg dari Pak Sanun Supriyadi, Marong niki, bagaimana telah terjadi tidak nyambung, nggih, ada tersinggungan juk pair lau di pair daya, buka, nggih, ampura nenten kesunget. Sudah menyalahi adat istiadat Sasak, nggih, ada hal-hal yang, nggih, kurang pas menurut pandangan beliau. Mungkin mudah-mudahan nanti akan disampaikan, nggih. Ada beberapa pakayunan pelungguh baru nanti untuk dijawab pertama oleh narasumber pelungguh niki, Lalu Agung. Jawab. Ampura kan, kula suwun nugraha. Jari dewek ngiring nampi saq takenang baru. Saq pertama, purayan kaitan dait salin desa niki menawi salah tulis purayan salah niki. Salin dede niki, nenten salin desa. Salah tulis nggih. Nah, Bu, terus kaitan dait selapuq saq takenang sebelum baru ke purayan. Mbe angkaq araq bede dalam pemargi runtut pemargi perkawinan selarian adat Sasak. Lain taq ngiring baosang lamun pemargian perkawinan adat Sasak saq nenten leq selarian. Mangkin selarian laguq ngiring sepakat julu perayan lueq kebaos, lueq ucap, lueq pewarte pengandike tiang pelungguh, selarian niki ndikayang kene tepaling, memaling kurang pas. Dari dalem adat Sasak, saq becik pedas, ya, patut kebaos selarian. Dari dewek pelungguh niki nenten tiang anak maling, atau uji maling, dia tepaling selarian. Di lueq niki uiq araq petaken dengan jauh ini, berarti orang Sasak itu diculik semua ya. Jadi araq rentetan. Jadi tidak seperti itu. Jadi selarian. Selarian yang didukung dengan runtut-runtut secara adat, adat istiadat yang kanggo bilin dalam selarian. Saq pertame lamun selarian, misal mangkin, ya pelai baik Tisna niki ti. Ndeq kanggo sembarangan ya jauq pelai siq dewek mesaq kancen tue ya pelai lalu merariq selarian, sudah tidak wah salaq dalam adat. Jadi harus araq pendamping. Pendamping due dengan bini dewasa, due dengan laki dewasa paling kurang. Ya dampingi waktu saya tejauq pelai, waktu saya selarian. Nah, nike pun di menua selarian, perayan, tentang ceritayang dewek cok warga saq di luar suku Sasak, saq lamun dewek pelungguh pade wikan, laguq ya pulang sekediq adin berkait dengan petakenan kaitan dengan rebaq pucuk saq baruq. Di menua selarian baruq nike terdampingi siq due laki-laki anom dewasa, dait saq bini dewasa jari saksi. Adin dendeq saq sirup emas leq langan. Dan nine niki, ie siq kemulien, ie siq kejagaq dengan Sasak niki siq adep tindih, ie ben kene adep besindikan agame. Ndeq kanggo telepas mesaq-mesaq. Lamun telepas mesaq-mesaq, murogol aran. Tututun sirup emas, ya, ndeqman dateng balik. Yang ke bedair, pondolan, jauq pekawin. Nah, niki nih. Dia menua due setelah jauq jeben napi niki, baruq mbe lain yaq tejauq. Ndeq kanggo langsung tejauq jauq paling gedeng penganten laki tu, mamiq atau bapaq atau nenten kanggo. Harus besebut julu. Jauq bibiq atau paman. Nike pun ndeq kanggo endah pelayan. Kejelo tetep layan nyeken leq kantor, nyeken sekolah, nyeken kuliah, atau nyeken bedagang. Pade gandang araq niki. Ye saq kanggo tetuntut, kanggo teketuan antare pemerintah dusun satu dengan dusun yang lain, pemerintah desa sekian dengan desa yang lain, atau kecamatan satu dengan kecamatan lain, kanggo beketuan. Lamun tepelaiq kejelo. Jadi, waktu tepelaiq niki masih harus pas selesai sholat maghrib minimal sampai jam 10 atau 10.30 malam. Niki waktu dah perayaan. Yen tan dengan Sasak tepelaiq ndeq sembarangan perayaan. Kata paling tutu nak terebut, begaling kali pekan tu nak nenteng. Ya, kembeq napi nak teseboq juluq jok balen paman mamiq sai saq di luar mamiq tu. Adin sai-sai taon laun nenten ndeq saq setuju laloq calon mentoaq niki. Niki dateng ndeq gemesang laloq calon menantu bu ngerongen. Nyempat ulih ndeq kanggo tedengan base-base saq kurang pantes patut niki siq calon menantu. Ye lantaran yaq kurang harmonis rumah tangge siq kurang tan saduq diriq yaq tekayunang siq mentoaq ni ampun teseboq juluq. Adin sewarda pekayunan. Ike sebenar. Pilu, nah, niki sebenar rentetan sama niki. Nah, betul ni mun wah jati mangkin tetu bejangkep telang niki, selarian niki, baruq kebaos aran sejati perayan sanak jari marun tu. Utame sejati. Sejati niki napi makne fungsi laporan kadus antara kadus, pemerintah antara pemerintah. Pemerintah saq bini mangkin niki, tapi kan saq laki kan nyampeang jok pemerintah dusun saq lain, entan aku ni berombok warga sekeq. Ie ampun araq kebaos dalem Surung Serah Haji Keram niki, Kor jiwa, tekor sekeq, lamun terang makna. Kor jiwa, tekor sekeq warga tepelai. Jadi, ye makna niki, kadus saq kedatengan nyampeang. Araq tu dedare, ni aran bije nene, betunggal kayun bejangkep kance ni. Jari, saq sekeq kedatengan warga, saq sekeq tekor warga. Ye tugas pemerintah, enggak tugas kadus pengemban adat pada saat ini. Nah, ini buah maraq niki misal mangkin, araq sebejati segalabar, perayaan kami, baru enak bejati, baru kaping kali niki napi margiang selabar. Niki pun sampeang lewat tadi pengemban adat kadus. Ya, beselabar. Kire-kire taturin dulu jok keluarga besar mempelai saq ini. Pirang toq ketampi yaq parek yaq ngaturan selabar. Nah, napi isin selabar niki? Teceritaang. Sai kanak niki, sai bije niki, sai mandiq niki, sai keturunan niki, embe oleq, napi pegawean, napi karye. Ye isin selabar niki. Sai kancen kaling ambil, gubuk embe saling kancen kaling ambil. Ye ton kebaos endah. Ye kupu ndeq dalem agama, kupu ndeq dalem agama, dalem adat, kupu ndeq dalem bangse. Ini turis lagi, ini segala macam. Nah, ye ton kesampe niki, sai sie, siape sire di dalem selabar niki, ye ton kebaos. Nah, kaitan dait mangkin baru ni masih jari selabar, ketampi jari selabar, baru kebaosan tuntut wali. Nah, tuntut wali niki lamun saleq niniq kakiq sanak tiang pelungguh saleq Bair Lauq, niki kebaos coba bocong, kan? Yang mana niki? Nah, dalam kaitan niki araq sebutan-sebutan perbedaan, ye to saq ngiring napi aran aiq menen, Pak, bau tunjung tilah, lain tutuq, lain jajah. Dia mentuah ngiring tutuq, laguq mangkin purayam. Ndeqman kebaos tuntut wali, wan saq baosang bejulu pesuke. Nah, niki jaq pure. Lamun saq laeq-laeq paling kurang bagus, kurang patut. Jadi, tunas wali dulu. Karena tiang pelungguh adat yang bersendikan agama, pejulu agama ndeq kanggo temuriq. Demen wah taturan wali, baru ngiring marian baos masalah napi aran pisuke abot tenten napi ntan kebaos niki. Nah, niki runtut tiang uraian niki. Jadi, lamun araq perbedaan saq maraq niki, ngiring lain tutuq, lain jajah. Nah, dari niki leq daye masih maraq niki uraian ya. Niki tuh. Terus baru ni menuah katurang napi aran wali, baru ngiring baosan perakringan. Napi aran pisuke. Nah, pisuke niki lamun saq sejati uraian pun kebaos pisuke, suke tan suke. Ndeq kanggo saq bergaan laloq dah sebenarnya niki. Laguq kadang-kadang tiang pelungguh beng wali. Nenten taturan wali, oh, lamun ndeqman araq 50 juta jadi bawa ade. Nah, niki saq kurang becik bagus dalem ndeq sesuai dalem kepatutan. Nanging mangkin puraya, laguq ampurayang sanak dane saniki leq Maroh ya. Anden mangkin dewek nggih, parek jok pelungguh nike leq Maroh yaq ngaturang sejati. Selabar, siq aran kerapet hubungan, sampun saling ngambil wah pire puluh taun mantang kance Maroh. Udemen margi besejati, daweg beli sanak, bas, yaq ngaturang keledangan mangkin. Dalem adat kanggo. Yaq ngaturang keledang, suhan saq dewek tampi sejati, terimaq sejati, yaq ngaturang keledang. Napi yaq kebaosan malik daweg yaq ngaturang. Lamun piaq nine bebase maraq nike, kanggo de margiang. Laguq sampunan dewek pelungguh beregaq. Nak nunas ade saq jauq bae jari langsung nggak ngaturang selabar mangkin. Nah, niki jaq nenten taun base. Tapi lamun aturan keledangan, kanggo dalem adat. Nah, niki puraya. Nah, jadi ngaturan keledangan. Di mana maraq niki puraya, baru ngiring baosan wah katuran pisuke tan suke. Nggih. Nggih, baik janji Baru ngirim Maria ke Sorosar Haji Keramenang. Niki tau intin sebenar perayaan. Di Sorong Serah Haji Kerama niki perayaan. Iya ampun teparan Sorong Serah Haji Kerama, Haji Karomah lamun bahasa agama, Haji Kerama lamun bahasa adat. Iya kan kesenggitan. Nilain sopoq panjak Allah Taala dengan Sasak niki, ye pacu nendeq leq arepan Allah Taala, ye pacu ndeq leq pade arepan panjak Allah Taala. Enten napi karena keturunan doang. Puraya. Nah, jadi nilai aji niki yang pun kebaos, sai-sai saq paling mulia leq arepan Allah Taala, saq paling dekat takwa, pacu sembahyang salat leq arepan Allah Taala, nike masih dalam adat niki yang mungkin adat yang bersendikan agama. Dikanggo saq pekelin lalu diriq makin puraya, sampunat maraq katak dalam tempurung. Puraya kami. Nggih. Jari maraq nike jari ampurayan jari nilai ajin sopoq dengan, sopoq pribadi, sopoq komunitas, sopoq kelompok niki tergantung leq aji karomah. Kedekatan di para Allah Taala. Niki sebenarnya inti perayaan. Si mulia-mulia. Dan kadang-kadang makin akan beraji semene, akan beraji semene. Sampun makin perayaan. Tengiring dia belum makin arah zaman laeq perayaan sekediq kematur niki. Yang belum niki lueq dan tepimpin ngisi Belanda. Sampun tepimpin siq pemerintahan Karangasem. Jadi kadang-kadang araq pengaruh yang belum niki tu. Yang belum dengan Sasak niki. Saq mule bagus, sopoq, dan saling bait, saling tinhin, saling asah, saling asuh. Contoh perayaan. Niki harus dipikir, niki matur penting dalam kehidupan yang belum Sasak Lombok Tengah utama. Leq dalam runtut perkawinan Sasak niki araq kebaos aran keterimen. Reng dewek matur, napi manen keterimen? Ndeq kanggo pekelin lalo diriq titiang niki, yaq sugul leq datu, yaq sugul leq raden, sugul leq menak. Agung lalo siq paran diriq ndeq kanggo. Ie kebaos aran keterimen. Napi aran keterimen? Kanggo timaq nenten kupu dalam adat, kupu dalam agama, saling bait kanggo sepanjang araq kriteria keterimen oleh sopoq panjak Allah Taala atau komunitas. Nike sebenar adat Sasak yang belum ditu dengan Sasak. Mun Sasak tiang pelungguh niki ndeq naran kerajaan Salapara, nenten naran kerajaan Pejanggik, nenten naran kerajaan niki saq mule aran Kedatuan Salapara, Kedatu Pejanggik. Dia makanya Raja Pejanggik. Laguq siq pengaruh pemerintahan zaman saq lain saq waktu tiang pelungguh masih dijajah siq niki-niki, ia pun dipaksakan jari kerajaan. Karena araq kerajaan yang belum ngopi. Mun care laeq, dese, kepale dese. Nike wah datu. Datu-datu kodeq dalam bangke, balai dese niku udah datu-datu kodeq. Laguq dihancur leburkan, araq zaman laeq, dia belum. Padu dinaraq maraq niku. Padu maraq piagam tiang pelungguh senamian. Piagam-piagam, mbe uleq keturunan tiang pelungguh, tekumpulang laeq. Di zaman Karangasem laeq tekumpulang. Yang tebesoq, yang teritualang, yang teajian segala macam. Tapi sengaq dihanguskan. Ada saq ndeq wikan, keturunan pelungguh ada saq begejuh. Laguq mangkin awinan niki ngiring pesopoq sile, perapet sile, segulung segeleng, sebumbung geti daraq tiang pelungguh batur Sasak, Banjar Sasak, Kota niki, adeq ngiring sampunan. Pebeleq-pebeleq, peruncing-peruncing hal-hal saq yaq kire-kire nenten pas dalam kepatutan, nenten patut dalam agama, nenten patut dalam adat maupun saq lain. Nah, terus saq sanak mamiq tiang niki, akhirnya kali menemeng juluq. Perayaan tadi, saq takenang baruq niki kaitan dait pendidikan adat sampun liau, kepala dinas saq julu termasuk mangkin. Dari krama adat kabupaten nunas jok bupati adeq naraq anggaran yaq sosialisasi jok dese, jok sekolah-sekolah. Ade saq sosialisasi tentang adat istiadat niki. Ade saq masyarakat Lombok Tengah, tatas tuhu tindih terasne. Tatas penter ceket. Tuhu istiqomah. Tindih niki to. Berat niki. Ndeq naraq taoq celen, ie saq kebaos Mas Mirah, yang cingakin langan pungkur, langan arep, langan kiwe tengen, ie solah doang. Ie saq kebaos aran tindih. Terasne bu jari contoh. Abu perayaan niki jari dewek, nah kaitan dait sanak yang lalu Supriyadi, mandi dane mantan kepala desa, ngeperan kuda, nah niki jaq tuna juluq. Gedung saq jari sareng juluq dane kepala dinas, sareng jari penyusun pelungguh jawab mangkin Wakil Ketua Krama Adat Kabupaten Lombok Tengah, lalu guntur yang menggelegar. Tahu kan? Pelungguh. Ada sambut ya? Nggih, mungkin sebelum tiang mau tanggapi dulu sedikit, nggih, ampura dane-dane sekalian. Nggih, kegiatan kita saq semangkinan niki kita fokuskan dulu pada buku niki. Nggih, supaya kita fokus dulu sesuai arahan tiang tadi. Terkait dengan apa yang di luar nike, nanti kita akan bahas di dalam kesempatan yang lain. Terkait dengan mungkin ada syarat untuk kepala desa, untuk kadus segala macam, nah nike bagus nike, tetapi mangkin sesuai dengan program dan kegiatan kami di DPMD, nggih, tunas ice supaya pelungguh kritisi hanya buku niki. Dan kita sudah bagi niki apa yang kurang, silakan kita lengkapi. Apa yang lebih mungkin kita akan kurangi yang tidak perlu. Nggih, supaya kita fokus karena niki ada kegiatan yang kedua niki juga sosialisasi TTG. Nggih. Nike saja. Tampi asih, daweg.